Loron di'ak no ksolok ba maluk telespetadór sira hotu TV GMN nian ne'ebé namkari iha Timor laran tomak no mós iha kualkér parte do mundu ne'ebé oras ne'e daudaun asiste programa Oras ida. Hasoru malu ho ha'u, Padre Bento Barros Pereira, iha programa ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia konvidadu iha ne'e daudaun, Padre Doutór Agostinho Soares, SDB, hodi ko'alia uitoan kona-ba amu ninia moris, ya, to'o iha momentu ida-ne'e, ne'ebé konserteza sei sai mós hanesan, amu nia esperiénsia moris nian sei sai mós hanesan lisaun mai ita hotu ne'ebé maka akompaña programa ida-ne'e. Ne'e duni, amu Agostinho, benvindu ba estúdiu GMN nian iha Bebora, Dili. Obrigadu pelo convite ne'ebé mai ne'e. Di'ak amu, amu nia naran kompletu loloos ne'e mak Padre Agostinho Soares, SDB ka ou iha naran seluk ou oinsá? No amu moris iha ne'ebé? Ha'u moris iha Uatkarba, 21 de março de 1956. Agora 63 anos, 63 liu. Entaun, ne'e idade terseira idade. Entaun, idade terseira idade. Amu simu ona terseira idade. Seidauk, seidauk. Tempu atu husu terseira idade. Seidauk, seidauk, oke. Seidauk tempu atu husu terseira idade. Amu nia naran loos, Pakaneka ou iha naran naruk liu? Ha'u-nia naran loos, naruk ne'e Agostinho de Jesus Soares, maibé dala barak liu hakerek badak de'it Agostinho Soares. Aí iha dokumentu sira oinsá, maun? Agostinho de Jesus Soares. Agostinho de Jesus Soares. Soares. Maibé depois hakerek badak de'it Agostinho Soares. Agora, oinsá mak amu pasa amu nia vida infánsia? Iha Uatkarba? Ya, infánsia ne'e katak ha'u pasa iha Uatkarba, hanesan saida di'ak. Ho inan-aman sira, ho família tomak, ho tiu avó sira, mak sente katak di'ak tebes ba ha'u, ha'u-nia infánsia ne'e. I no mós katak, durante tempu ida, sira ne'e, la'ós de'it infánsia wainhira komesa boot ba daudaun mós, ha'u haree katak ha'u hetan edukasaun ne'ebé di'ak husi ha'u-nia inan-aman liuliu ha'u-nia inan. Ha'u-nia inan ema ida ne'ebé keras uitoan. Nia la baku mai nia lia ne'e, nia halo ami ta'uk. Mas amu hamutuk pasa infánsia ho família sira, depois mais ou menus to'o tinan hira? Sempre hamutuk ho família sira ou depois muda ba fatin? Nah, ami sempre hamutuk, maibé dezde ki'ik wainhira sai ne'e, ami sai ba eskola, primeiru iha Uatkarba, depois tanba ha'u mós momentu ne'ebá ki'ik, la iha hanesan konsiénsia kona-ba saida maka importánsia kona-ba eskola, ne'e ha'u halai beibeik. Ha'u halai beibeik, entaun ha'u-nia inan-aman sira, ha'u-nia saida tiu sira haruka ha'u, ha'u-nia tiu na'in-rua ba Ossu. Ossu katak momentu ne'e koléjiu Ossu ne'e naran ne'ebé boot, ami bá tiha Ossu. Ne'ebá mós ki'ikoan ne'e, molok ita bá ne'e triste tebetebes, bá ne'e mós semana nia laran triste tebetebes, tanba hadook an husi inan-aman. Ne'e triste. Amu hamutuk ho inan-aman to'o sá tinan? Tinan 7, 8 hanesan de'it. Aha, depois, Sin, sin, sin. Depois amu muda ona ba, sin, ba koléjiu Ossu. Konserteza durante esperiénsia infánsia nian hamutuk ho família, no mós durante moris tomak, vida inteira, maibé amu koko hanesan, iha vida infánsia nian ne'e, papél husi inan-aman nian iha ne'ebá ne'e importánsia oinsá? Ha'u haree papél inan-aman nia saida ne'e ba ami-nia vida, katak folin tebetebes tanba ha'u-nia inan la hatene hakerek, karena tempu uluk ne'ebá, maibé katekese, katekista naran José Pinto, ema Viqueque ne'ebá hanorin ne'ebá, ne'e hanorin sira oinsá bele kuidadu an, oinsá bele respeita, ne'e hanorin amu buat hirak ne'e valór sira ne'e. Por ezemplu, hanesan hanorin hatama kamiza iha kalsa laran, hábitu ne'ebé uluk ha'u-nia inan hanorin ha'u to'o oras ne'e ha'u tuir nafatin. Ou, por ezemplu, wainhira ema ruma bolu ita, ita labele hatán, la daudaun lai ita. Para, hateke ba nia mak hatán. Ne'e mós buat ne'e mai husi inan-aman sira, ou ida ba be, uma kreda ne'e mós, ne'e mai husi inan-aman, husi inan. Ne'e duni, ami-nia inan-aman katak hanorin buat sira-ne'e, i ami-nia uma laran buat ami bele, ami barak, ami hamutuk na'in-sia. Ne'e duni ami bele hirus malu, dalam baku malu, tanba labarik maibé buat ida tolok ne'e, ne'e la iha ami-nia vokabuláriu laran. Amu sira na'in-sia feto hira mane? Feto na'in-lima, mane na'in-haat. Feto ida tuir ha'u mak oan ikus ulun liu. Nia tuir ha'u ne'e mate tiha ona, ami restu ne'e sei kompletu hela. I agora mós tanba família ne'e ami nafatin hamutuk. Na'in-sia sei hotu? Na'in-ualu. Na'in-ualu, ida tuir ha'u ne'e mate tiha ona. Oke. Entaun agora iha na'in-sia sei hotu. Valór sira husi família nian. Klaru, hanesan ohin amu dehan ne'e, importánsia husi família ne'e boot tebes enkuantu ita moris iha ita-nia vida infánsia, ke ita sei ki'ik ne'e, oinsá sira akompaña ita importante. Amu sei lembra, além de sira ohin amu hatete ne'e, iha tan inan-aman sira-nia hanorin sira ne'ebé maka amu sente hanesan ne'e vale ba amu nia moris tomak, i to'o agora amu sei aplika ne'e? Por ezemplu, hanesan respeita ema, respeita ema nia sasán, i respeita ema nia sasán, ami-nia knuan ne'e, buat ida ne'ebé ema nia sasán monu, ita labele putar balik, ida-ne'e valór ida ne'ebé ami hetan husi inan-aman sira, i respeita ema sira hotu ami hetan husi inan-aman, maske iha prosesu be edukasaun katak dezenvolve, mas buat sira-ne'e ha'u nafatin kaer metin, i liu katak metin nafatin ha'u-nia kakutak laran, buat sira-ne'e valór ne'ebé inan-aman kuda hela ami. To'o agora, sira, to'o agora nafatin. Sin, to'o agora nafatin. Sin. Iha, se ita haree fila fali mai tempu ohin loron, atu estabelese relasaun ida di'ak entre inan ho aman ne'e la fasil. I ohin loron ita haree difisil uitoan iha família balu ou iha oan sira balu, difisil atu estabelese relasaun ida di'ak entre família ho inan-aman ho oan sira. Mas kuandu hanesan ne'e presiza hasoru oinsá iha relasaun entre inan ho aman nian? Ha'u iha formasaun beibeik ho inan-aman sira, família sira, ha'u haree katak problema fundamentál ne'e iha inan-aman sira. Tanba wainhira labarik ne'e to'o ona idade 3, 4 anos komesa la akompaña didi'ak, la fó be valores sira ba sira, ne'e respeita malu, ou rona malu, tulun malu, i buat seluk kan, sira husik de'it, entaun neineik-neineik kuandu labarik sira to'o ona idade ida, por ezemplu, eskola bázika terseiru siklu, ou liseu, SMA ne'e susar tebes, tanba karakter sira-ne'e formadu tiha ona, susar atu bele halo loos sira, tanba ladún akompaña di'ak desde ki'ik. Ne'e mak ha'u insiste tebes ba inan-aman sira. Husi amu nia esperiénsia katak uluk nanain tenke inan-aman sira. Inan-aman. Tanba dala barak liu inan-aman soe ko'alia buat ba be ema sosiál, sosiedade, kreda ka sosiál ne'e bele ajuda, maibé inan-aman nia knaar ne'e, ou fatin ne'e importante tebes iha prosesu edukasaun oan sira. Por ezemplu, às vezes ita ne'e iha tendénsia ba buka osan, buka osan, buka osan, ba husi oan sira abandona didi'ak laran ne'e, ita labele hein katak oan sira sai di'ak liután. Ne'e katak halo sira hanesan katak ita bele termu ida be brutu uitoan, sai fuik uitoan. Wainhira ita sai ne'e, ita atu halo buat ruma mós, ita sai stress tiha tanba sira toos tiha ona. Mas husi parte oan sira-nian fali. Amu nia esperiénsia, sai obediente, sai halo tuir ba inan-aman sira. Ida-ne'e tulun tebes iha moris hanesan? Sin, ohin loron mós katak buat sira-ne'e fatór ida-ne'e mak fatór esternu, buat globalizasaun, depois ema sira mai fali, ema dala ruma ko'alia kona-ba direitu, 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 mas halo atu ema ko'alia kona-ba obrigasaun. Tanba direitu, liafuan direitu, obrigasaun, liafuan rua ne'e kadi'a. Iha filozofia ne'e kadi'a ne'e tenke ko'alia hotu ida-ne'e. Sama dehan dak tentu. Uluk ne'e ita halo ita-nia obrigasaun fasil liu ke ohin loron. Uluk ne'e obediente, ne'e fasil liu ke ohin loron ka hanesan de'it? Ne'e, sin, quer dizer, iha kontestu ne'ebá, ita hanesan influénsia mós ladún maka'as, ne'ebé ita moris ita-nia inan-aman sira, saida agora, ho globalizasaun liuliu a partir 99 mai oin ne'e, ema oioin tama, oioin sira-ne'e mai oin tama, i dala barak liu sira ko'alia kona-ba ha'u-nia direitu, ha'u-nia direitu, liberdade, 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 ne'e duni maka hodi halo hela termu seluk, ha'u-nia obrigasaun, ha'u-nia responsabilidade, entaun labarik sira mak kuda tiha buat ida negativu iha laran, ha'u-nia direitu, ha'u-nia direitu, maibé halo tiha kan ne'e mós iha obrigasaun. Entaun dala barak liu ha'u dehan mak inan-aman sira, se sira ko'alia direitu, entaun imi mós lalika fó han sira para ba sira-nia direitu ba buka rasik. Jadi direitu maibé obrigasaun mós. Di'ak, Amu. Amu nia edukasaun formál fali, hahú wainhira amu muda mai iha Ossu ka ou hahú kedas iha Watukarua? Iha Watukarua, ami uluk tempu uluk ne'e, ne'e ABC Kartila. Ne'ebé oinsá ABC Kartila, depois ohin loron karik, hanesan? ABC TK ho ABC karik. TK buat ruma. Jardim Infância. Ne'e, ne'e hotu tiha, ha'u primeira klase, segunda, terseira, kuarta ne'e, iha Ossu, Ossu hotu tiha mak ha'u mai semináriu menór iha Dare be, leten ne'e, ne'ebé, na Colégio São Francisco Xavier. Oh, entaun, ne'e sá tinan, amu hahú ona tama semináriu? Ha'u tama semináriu, se ha'u la sala, ha'u hakerek hela ne'e. 1969. 69, amu muda ona mai, sin, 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 mai tama semináriu. Mas la'ós hanesan Salesianu? La, la, la. Momentu ne'e ami mai atu sai nu'udar seminarista, tanba ohin loron uluk ne'e la hanesan, tanba ohin loron ne'e ita haree kongregasaun oioin, uluk ne'e ami hatene de'it mak dioseze be. Ai, Dare ne'e semináriu Dare ne'e ne'ebé katak ba ema hotu-hotu ne'ebá. Objetivu atu sai diosezanu, maibé ami, ha'u rasik la hatene atu sai diosezanu, saida, ha'u ba. Prontu, prontu, dala ruma tanba mós be ne'e, dala ruma tanba mós ligasaun entre koléjiu ho semináriu, no mós profesór katekista sira ho padre sira, ne'ebé momentu ne'ebá movimentu liu iha edukasaun ka, oinsá maka depois amu. Katak buat ne'ebé influénsia ha'u ne'e, ha'u-nia tiu ida, ha'u-nia pai nia alin ida mós padre. Nia mati iha be Padre Cosme. Ne'ebé nia mate iha 1997 iha Portugal, atakasaun fuan be nia mate iha ne'ebá, ida-ne'e mak fó influénsia ba ha'u atu bele saida. Maibé liuliu Salesianu sira mak. Mas amu bá tama semináriu ne'e, amu nia tiun mate ona ka seidauk? Lae, seidauk. Seidauk. Seidauk, nia sei iha ne'e lai. Nia sei iha ne'e, karik ho ne'e la'ós influénsia, ho ne'e karik ha'u mós sente hanesan saida atu bele tama semináriu. I mais ou menus buat hira, maibé agora nosaun kuandu Amu Lucas sai saida, ha'u mós la iha. Bá tama de'it, bá tama de'it. Hanesan tempu mak lori amu mós bá tama de'it ne'ebá. Entaun, iha momentu ne'ebá amu seidauk iha nosaun atu sai na'in-lulik ida oinsá. Agora iha, to'o iha tempu ida ne'ebé maka halo amu hakarak atu sai na'in-lulik komesa be propriamente. Golpe ne'e, depois ami hanesan 75 ba oin, ami hanesan para tiha durante tinan ida resin. Ha'u iha uma ne'ebá, depois maka komesa ajuda ne'e, fó katekese, et cetera, et cetera. Entaun komesa iha ona, komesa realiza ona katak ne'e ha'u-nia dalan tanba ne'e mós hetan dezafiu oioin, ne'e duni Jesus maran ho dada, mas ema mós dada, entaun ne'e ha'u bele mós koko karik ne'e ha'u-nia dalan mak ne'e. Ne'e duni iha momentu ne'e 77, wainhira 1977, Dom Martin, ne'e momentu ne'e mak responsavel kan nu'udar be Monseñór ne'e, wainhira fila husi be Viqueque, nia husu ba, ó hakarak kontinua ka lae? Ha'u dehan ha'u hakarak. Entaun, ó hakarak Ne'e iha, amu iha tiha ona semináriu? Sin, ha'u semináriu tiha, ho be sai ne'e, interrompe ho funu ne'e, golpe ne'e mak sai. Oh, deskulpa, sin. Jadi, ó hakarak kontinua ka lae? Ha'u dehan ha'u hakarak. Entaun, ó fó took razaun tan saida mak ó hakarak kontinua. Entaun, fó ha'u-nia razaun katak durante tempu hirak ne'e, sin, tinan ida sala, ha'u sente katak ha'u mais ou menus fó sinais katak ne'e ha'u-nia dalan ne'e duni saida. Entaun ne'e haruka ó bá. Espesiál halo aplikasaun ruma. Nah, dehan ó bá retiru lai iha be dare ne'ebá, sei mai ida. Ha'u bá retiru ne'ebá, tuir espirituál ida, retiru be Inácio de Loyola nian, ne'ebé Padre Al Martin mak orienta, ha'u tuur hela mak durante semana ida laran, hotu tiha mai ha'u saida, haruka ba Flores. Entaun, ne'e, amu-nia kolega sira ba uluk tiha ona. Amu-nia kolega sira ba uluk tiha ona. Ba uluk tiha. Amu husi Osu muda mai iha Dare iha tinan hira nia laran? Iya, ami tiha ne'e mak to'o tinan 6 nia laran. Ne'e natoon ba amu atu, ita bele dehan tasak iha, atu halo eskolla, halo eskolla. Sin, disernimentu, sin. Disernimentu. Maibé iha formasaun sira semináriu nian, neste kazu semináriu Dare iha tempu ne'ebá ne'e, iha buat ruma markante liu iha amu-nia, Iya, markante no sentidu, markante ba iha amu-nia vokasaun, maibé mós markante iha amu-nia moris. Karik haree markante ba ha'u-nia vokasaun, ladún sente, mas buat ne'ebé markante ha'u aspetu intelektuál, ho buat sosiál, mak lee, leitura ne'e. Jesus insiste tebes atu lee. Lee depois halo resensa katak halo krítika kona-ba livru ne'ebé halo. I segundu katak dixiplina. Tanba ami ne'e mós sé mak, por ezemplu, dadeer-sinu, ó to'o tarde, loraik kalan kastigu, ó bá toba de'it, ó bá servisu, ó labele bá joga, buat sira-ne'e. Jadi, buat sira-ne'e hanesan ezersísiu, ou treinu ne'ebé ba ha'u, i ida-ne'e sei impaktu, fó impaktu tebes ba ha'u-nia moris, i to'o agora. Depois ne'e hanesan baze, fundamentu ba amu-nia moris. Depois de husi ne'ebá, amu-nia kolega sira ba uluk iha Indonézia, depois amu bá tuir? Bá tuir, ami bá be fatin semináriu menór naran Mataloko, atu aprende bahasa Indonesia. Ne'e iha ne'ebé ona? Ne'e Mataloko ne'e iha be Flores, iha klaran ne'e, betul. Oke. Ne'e liu tiha ida-ne'e, ami bá be tinan espiritualidade, iha be saida ne'e, Maumere. Maibé iha be saida, diosezanu sira-nia semináriu. Ami eskola hotu be SVD nia semináriu, maibé fatin ne'e ketak-ketak. Ne'e ami, maksudnya amu bá hanesan seminarista diosezanu? Sin, diosezanu, sin. Diosezanu. Iha Indonézia amu halo estudu durante tinan hira? Ha'u iha ne'ebá halo anu espiritualidade, depois filozofia tinan 3, i depois tama tiha teolojia. Ida-ne'e mak ha'u husu atu bele sai, atu muda ba kongregasaun Salesianu. Maibé Salesianu sira-ne'e ami husu. Fulan, ba de'it fulan sia amu husu ona atu muda ba Salesianu? Lae, lae, lae. Katak saida, ami iha ne'ebá tinan 3, filozofia, teolojia tinan 1. Liu tiha ida-ne'e, oh, antes ne'e ha'u halo ona ba saida, husu atu muda ba be sai Salesianu. Terus ne'e tanba amu koñese Salesianu antes, padre Salesianu sira antes? Sin, iha Osu ne'e, ami hasoru uluk ne'e Salesianu sira. Buat ne'e formasaun husi padre Salesianu? Sin, sin, ha'u koñese uluk Salesianu sira, tanba sira iha ne'ebá, buat ne'ebé dada ha'u ne'e katak sira-nia saida ne'e interese ba labarik sira, i liuliu joga sira, halimar ho sira, batin momentu dada keste sira-ne'e batin depois joga loraik, loraik, ida-ne'e mak dada ha'u atu atu ba Salesianu. Sin, sin. Jadi ne'e to'o iha pontu ida-ne'e, bele, mezmu ke iha semináriu, sin, sin, diosezanu sira-nian, buat ne'ebé halo amu, sin, sin, ha'u bele dehan hanesan amu apaixonadu tiha ona ho leitura, ho pensamentu krítiku, buat hirak ne'e, maibé ikus mai, Salezianu sira-nia espiritualidade moris nian, dada liu amu-nia atensaun ba sai na'i-lulik Salezianu. Entaun, formasaun i depois de to'o tiha iha Semináriu Maiór Indonézia ne'ebá, no esperimenta fila fali formasaun na'i-lulik Salezianu sira-nian, formasaun na'i-lulik ba Salezianu sira ho diosezianu sira-nian, iha diferensa boot ruma ka hanesan maioria hanesan? Em princípio, estudu filozofia, teolojia, pratikamente hanesan. Agora, anu be hanesan be mai. Saida ne'e prosesu be postulantadu, novisiadu, ha'u ne'e mós ida-ne'e, diosezanu mós, ita naran seluk, mas, por exemplo, anu espiritualidade, et cetera, et cetera, kuaze hanesan. Depois, iha mós estájiu, você ne'e, hanesan hotu, ne'e la diferensa boot tebes. Só ke ami ne'e katak orientasaun ba joven, ne'e. Ou formasaun ne'e, orientasaun ba joven sira, oinsá be liga sira, joven sira be, hanesan iha difikuldade buat sira-ne'e, orientasaun balu ida-ne'e. Maibé em princípio katak, mais ou menos, formasaun intelektuál, aí katak, mais ou menos, la iha diferensa boot. Molok kontinua ho formasaun ne'e, hakarak dada uitoan ba kotuk fila fali amu. Iha tempu golpe no kontra-golpe nian, amu iha de'it, iha vila nafatin ka, ou esperimenta, iha mós esperimenta sa'e ba ai-laran? Momentu antes ne'e, ami 75, iha agostu ne'e, ami bá be semináriu tomak, semináriu tomak, ho padre be 14, João Felgueiras ne'e, ami bá prosesu peregrinasaun iha Soibada. Momentu ami sa'e rai-lolon to'o be iha be molok tama ba be Soibada, rai-lolon ne'e, ami rona dehan katak golpe ne'e, husi UDT halo golpe. Ida-ne'e hotu tiha ami sai la di'ak, ami hela de'it iha be Soibada kuaze fulan ida resin, depois de'it ne'e ami bá fali la de'it, ba Lacluta, Lacluta tesik ba to'o Viqueque, Viqueque mak ami to'o, ema ho kamioneta lori ami ba to'o Fatumaca, to'o Fatumaca suerte, uitoan de'it sela ami bá to'o Austrália. Só se ami to'o lori ida antes kan ami bá to'o Austrália, mas ke la ami to'o ke momentu be, últimu viajen aviaun mai foti ema ne'e, entaun ami la konsege bá, ne'e ami hela iha Fatumaca, ba haree situasaun ne'e kada vez manas, entaun ami labele kontinua, i padre Ididek la bá nia uma ne'e, ami a partir de ne'e, ami la'o hotu Ididek la bá nia uma. Katak bele halo buat ruma, ne'e ba, buat sisi utang. Agora, iha, ita bá fali momentu estudu filozofia no teolojia ne'e. Estudu filozofia ho teolojia ba ema ne'ebé atu sai na'i-lulik ne'e obrigatóriu, ne'e tenke ser halo. Iha estudu ba filozofia no teolojia ne'e, i depois mós maka aprofunda liután amu-nia be disernimentu kona-ba atu sai na'i-lulik ne'e ka, ou iha estudu kona filozofia no teolojia ne'e halo fó liután obstákulu barak iha amu-nia Quer dizer, iha estudu filozofia, teolojia, quer dizer, dezafiu ne'e sempre iha kamiñu, sempre iha dezafiu, maibé mais ou menus, hanesan razaun ne'ebé ohin ha'u dehan ne'e, fó naroman uitoan ba ha'u katak karik ne'e ha'u-nia dalan, ne'e duni. Apezar de iha dezafiu ne'ebé ha'u hasoru, iha ha'u-nia kamiñu, maibé ha'u mais ou menus ha'u determinadu atu la'o ba oin. Tanba hanesan ne'e iha ha'u-nia pai mate iha 77, mate ne'e ha'u-nia tiu padre ne'e dehan katak ó fila ba uma, atu haree ó-nia alin sira, ó bá haree ó-nia alin sira, ó bá estuda, haree ó-nia alin sira, kuandu be haree ba saida ba mak sira be fila, iha posibilidade mak ó fila kontinua. Ne'e katak ne'e hakarak ha'u sai tiha. Maibé ha'u mós hato'o mai ha'u-nia tiu sira, dehan katak oinsá imi-nia hanoin ne'e sira-nian ó lalika mai tanba ne'e mós ha'u hanoin katak ami bele rezolve problema uma laran ne'e ó lalika mai. Entaun ha'u hatán fali dehan katak ha'u kontinua nafatin ne'e hirus ha'u to'o ami nunka iha kontaktu to'o ne'e mate de'it. Ne'e prosesu disernimentu iha dezafiu, maibé ha'u mós nafatin metin ba ha'u-nia vokasaun. Kestaun teolójika, kestaun filozófika sira la interrompe maka'as kona-ba amu ninia disernimentu vokasaun i tanba mós teolojikamente amu aprende mós buat sira teolojia nian. Entaun, depois, hahú iha ne'ebá ne'e, iha Indonézia ne'e, mezmu ke kontinua eskola iha universidade ou institutu ne'ebé hanesan, amu halo ona estudu hanesan Salesianu? Lae, ha'u la iha ne'ebá, la Salesianu, ha'u sai tiha, ha'u mai to'o Baucau, ha'u iha ne'ebá fulan neen, depois ha'u sai ba Fatumaca. Sá tinan mak amu fila fali mai? Kuandu termina duni filozofia ou teolojia? Filozofia, depois primeiru ano teolojia, de 1984. 1984, ha'u mai iha Baucau, hela iha ne'ebá fulan neen, depois ha'u sai tiha ba Fatumaca. Atu loloos halo novisiadu, maibé katak tanba be Dom Carlos ne'e momentu ne'e mestre novisiadu ne'e mai tiha be saida administradór apostóliku, entaun buat ne'e paradu hotu. Jadi ami hahú be, ba hanorin, hahú novisiadu ne'e iha 1985, i halo votu, primeiru votu ne'e 1986, votu tiha ida-ne'e ha'u bá Manila, atu bele kontinua ha'u-nia estudu teolojia ne'ebá durante tinan tolu nia laran. Portantu, seidauk hotu, seidauk, iha Indonézia, seidauk hotu, amu mak mai tiha de'it. Sin, sin. Se amu mai tanba de'it, amu mai tanba de'it be muda be saida? Muda kongregasaun. Sin. Oh, portantu, muda kongregasaun no para tiha husi ne'ebá, fila fali mai de'it, hodi hakbesik an fali ba Salesianu. Iha, amu-nia ba kontinua fali filozofia, teolojia Filipina? Teolojia. Teolojia de'it ona, filozofia loos, filozofia. Iha teolojia tinan hira mak iha? Ha'u iha ne'ebá kontinua ne'e, tinan tolu iha ne'ebá. Iha ne'ebá, ha'u mesak de'it iha Filipina sira, Tailándia sira-nia leten, ha'u mesak de'it. Timoroan amu, amu mesak? Ha'u mesak de'it. Eskola hamutuk. Mas momentu ne'ebá la iha duni seminarista sira husi Timor maka amu? La iha, la iha, la iha, la iha. Prontu. Amu, sin, amu, amu hanesan loke dalan, maske Dom Quadros ne'e uluk be, momentu be krize ne'e, liu husi ne'ebá, mak ne'e la iha, amu hela metin iha ne'ebá, hela. Ema sira nia leet, to'o be remata tiha ha'u-nia estudu teolojia ne'ebá. Amu remata amu-nia estudu teolojia iha ne'ebá, esperiénsia sei halo iha ne'ebá ka mai ke Timor? Remata, quer dizer, ami durante feriadu ne'e, ami halo esperiénsia ba parókia sira-ne'e, i ao mesmo tempo, fim de semana, sábadu, domingu, ami bá saida, bá halo be, diga, oratóriu ne'e, ou be halimar joven sira, fó formasaun joven sira, atividade oioin iha ne'ebá ne'e duni. Feriadu, fim de semana, halo nafatin, ne'e wainhira ha'u remata tiha be teolojia, ordena tiha diakonadu, ha'u fila kedas mai Timor. Iha 1989, ha'u fila kedas mai, ne'e, hela iha Baucau ne'ebá, i ordena iha 21 de, 11 de fevereiro 1989. 11 de fevereiro 1989. 11, 11. 11 de fevereiro 1989. Mas antes ordenasaun, amu halo amu-nia pastorál, buat sira-ne'e iha Filipina. Iha Filipina. Ambiente ida diferente ho Timor ka hanesan? Lae, i sira em si ambiente ne'e katóliku. I ema sira-ne'e di'ak tebes, no sentidu katóliku, sin, ambiente ne'e katóliku, mas no sentidu be sosiedade ho karáter diferente ka lae, hanesan sira, de'it, se no quer dizer, karáter ne'e Filipina di'ak tebes, sira-ne'e di'ak tebes, sin, di'ak mak dala ruma feri ba vokasaun. Ne'e ba sira-ne'e hotu. Maibé sira-ne'e em si kuandu haree amu hasoru obstákulu ruma, amu hasoru obstákulu ruma. Sira atensiozu tebes, pelo esperiénsia di'ak ho Filipina sira. Ami mós liga sede, ami iha relasaun ne'ebé di'ak. Maske katak ambiente oinsá de'it, ami sira-ne'e maneira hanesan midar de'it, buat sira-ne'e hotu, maibé ita tenke hatene. Maibé em princípio ambiente kapás ita. Iya, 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 iya. Suportavel ba amu-nia vokasaun. Tanba saida maka ordenasaun diakonadu halo iha Filipina la'ós? Tanba ami-nia ne'e, tama ona ba kuartu anu teolojia, ne'e katak ordena diákonu. Tama ona kuartu anu teolojia, últimu anu ordena diákonu. Atu ne'e espasu durante be, to'o be remata estudu ne'e katak ami bele halo be prátika, estájiu kona-ba be diakonadu, hodi administra sakramentu, ba benze uma, be buat sosiál tan kona-ba halo omilia buat sira-ne'e, ne'ebé iha relasaun be knaar diákonu. Ordenasaun diakonadu iha Filipina mós timoroan amu mesak? Amu mesak nafatin. La iha família sira husi Timor balun? Momentu ne'e susar la de'it, ita ne'e susar. Família sira ne'e, ne'e Salesianu sira ba ita. Susar la de'it. Susar la de'it. Belun la'ós hanesan iha Timor ne'e, festa boot hanesan iha Timor, la'ós hanesan iha Timor ne'ebé iha festa boot. Prontu, ordena tiha diákonu iha ne'ebá, amu fila fali ona mai Timor. Mai halo servisu diakonadu nian iha parókia? Nah, pratikamente ha'u iha ne'ebá halo tiha diakonadu, mai de'it ba hein atu ordena. Oh, fila mai para hein de'it atu ordena ona. No, amu-nia ordenasaun iha 11 de fevereiro 1989, iha Iha Baucau. Halo iha Baucau. Halo iha Baucau. Oh, Dom Carlos mak ordena. Oh, Dom Carlos maka ordena amu. Momentu ne'ebá ordenasaun amu mesak ka iha amu? Ordenasaun. Momentu ne'ebá ordenasaun ne'e ba amu mesak de'it ka iha tan padre? Amu mesak de'it, lae tan sira. Amu mesak. Agora ne'e ordena barbarak mak uluk ne'e. Oke, amu. Bazeia ba esperiénsia ne'ebé amu iha, amu hanoin katak moris nu'udar na'i-lulik ne'e iha esperiénsia ne'ebé amu iha. Moris nu'udar na'i-lulik ne'e iha ninia prátika konkretamente iha relasaun ho sarani sira-ne'e oinsá? Ha'u pesoalmente até agora mós ha'u moris kontente, tanba ha'u hanoin hanesan ne'e. Ha'u sei kaben karik ha'u iha oan, feen oan, ida-ne'e de'it, ó bele ba família sira besik-besik, maibé ha'u nu'udar na'i-lulik, ha'u fó ha'u-nia an tomak, ha'u bele halo di'ak ba ema barak. Ida-ne'e maka inan-aman ita labele halo. Por ezemplu, ha'u ho ha'u-nia be pozisaun nu'udar dosente, ha'u bele mós hanorin frater sira ne'ebé desde 2002 to'o oras ne'e katak Ha'u-nia be, ami-nia sira, ó buat ne'ebé be, ha'u-nia knaar, ha'u-nia liman-fuan iha laran ne'e mós lubuk ida. I depois disso, katak ha'u mós fim de semana, por exemplo, sábadu, domingu, ha'u sai ba parókia sira-ne'e, atu fó formasaun ba sarani sira. Inan-aman sira, ou joven sira. Ida-ne'e kontribuisaun ne'ebé fó. Ou ha'u loron ba leet mós, iha sempre, iha Dili laran, ema balu ne'ebé bá kursu, kursu hanesan be individuál, katak feen-la'en bá, atu nafatin fó kursu ba sira. Ne'e duni. Ha'u hanoin katak ha'u la arrepende, i ha'u mós la haree saida, mas ha'u kontente ha'u-nia vokasaun tanba ha'u ema ida ne'ebé halo, la'ós halo barak, mas pelumenus fó kontribuisaun ema barak nia di'ak. Ya. Amu ordena hotu tiha ne'e, amu bá kedas iha parókia ka ou institutu balu, Ha'u ordena tiha, ha'u hanesan be vigáriu parokiál iha Baucau, i ao mesmo tempo responsavel be ekonomia, diretór iha be eskola SMK be, saida ne'e mak Santo António Baucau. Tanba Padre Roland ne'e fundadór, nia bá feriadu, entaun nia saida tiha, ha'u hela iha ne'ebá durante tinan ida. Hotu tiha ne'e, ha'u sai bá Venlale, tanba iha ne'ebá pré-semináriu. Mas vigáriu parokiál nafatin, bá iha ne'ebá, tanba be pré-seminarista sira-ne'e iha ne'ebá. Bá, oh, iha fali Baucau, Venlale fali. Sin, Venlale, depois mak 1992, ha'u fila bá fali ba Lospalos. Lospalos ne'e mak 92 to'o 99, ha'u ne'ebá pároku, no mós responsavel buat lubuk ida. Além disso, ha'u mós tau matan ba eskola sira, nu'udar diretór, be saida, i depois be diretór fundasaun be São José Dioseze Baucau mós, ha'u tau matan momentu ha'u iha Baucau ne'ebá. Iha Dioseze Baucau. Ne'e iha depois de ordenasaun? Sin, sin. Amu, depois de ordenasaun, amu tama iha, hahú tama iha eskola. Depois de ordenasaun, tinan ida iha Baucau, tinan rua iha be Venlale, i depois 2002, 1992, ha'u bá ona be Lospalos. Tanba kolega padre ne'ebé Filipina, mate derrepente, fó fuan, entaun ha'u bá fali ne'ebá atu troka ne'e. Tinan rua mak iha Baucau? Tinan ida iha Baucau. Ida iha Baucau ne'e iha de'it eskola sekundária Santo António. Santo António. Depois ne'e bá fali Venlale? Venlale, tinan rua. Iha pré-semináriu. Sin. Oinsá amu-nia esperiénsia iha ba joven sira ne'ebé mak amu forma iha? Esperiénsia katak buat hotu-hotu ne'e depende mós ita-nia relasaun ho ema. Tanba às vezes ita ezije atu ema tenke hanesan ne'e, mas ita-nia relasaun ne'e importante, ita liuliu ita-nia kultura Timor, ita-nia relasaun ne'e tenke di'ak. Se ita kuandu relasaun di'ak ne'e katak buat hotu-hotu ne'e be sei hanesan jelu, sei monu, mas se ita-nia relasaun ladún di'ak ne'e katak ema mós susar atu koopera ho ita. I susar mós ita bele hanoin buat di'ak ruma ba ita-nia joven sira, joven sira mak ita kaer ne'e. Iha formasaun ba labarik sira-ne'e. Klaru katak sira ne'ebé eskola Santo António ne'e jerál. La hanesan ho sira ne'ebé mak eskola semináriu ka ou novisiadu iha semináriu. Amu oinsá maka koko atu tama hanesan ohin amu dehan, i relasaun importante tebes. Iha ne'e tama iha rua, ida ba sira ne'ebé jerál, no mós ida ba sira ne'ebé mak espesífiku liu ba formasaun na'i-lulik nian, orienta sira. Ida-ne'e mós katak tuir ami-nia ne'e buat ida-ne'e sistema be familiaridade. Ida-ne'e buat elementu esensiál ba ami katak ita forma ema ne'e la'ós ad hoc, hakat ho ema, liuliu joven sira, ou sira ne'ebé ita forma be, ita nafatin nu'udar família ida ne'ebé kuandu rekreiu buat sira-ne'e katak ita nafatin sira-nia leet, atende sira-nia nesesidade, buat sira-ne'e. Ida-ne'e mak buat elementu esensiál ne'ebé iha karizma ami-nia mak ne'e. Ne'e duni ita labele sai ne'e, kuandu joven sira sei ne'e ita labele dada, nafatin iha sira-nia leet ne'e. I através ita-nia prezensa sira, ita-nia neineik bele tulun sira, sira bele sai di'ak, i mós sira bele koko ita-nia esperiénsia, sira koko esperiénsia kona-ba oinsá sai Salesianu, buat sira-ne'e hotu. Ohin amu dehan hahú 1992, depois de ordenasaun tinan rua. Tolu. Tolu. Depois de ordenasaun tinan tolu, husi Venlale amu transfere kedas ba iha Lospalos. Iha Lospalos amu servisu hanesan saida? Ha'u iha ne'ebá nu'udar pároku durante 7 anos, ha'u husi 1992 to'o 1999, mais ou menos 7 anos. Depois ha'u mós iha responsavel hanesan be diretór be ami-nia komunidade i kaer eskola sira ne'e hanesan be responsavel komunidade eskola sira katólika iha be parókia nia laran, tanba momentu ne'e parókia ida de'it, ne'ebé kobre Lospalos tomak ne'e responsavel. Parókia ida de'it ba Lospalos tomak. Sin. I amu primeira vez sai pároku? Sin, sin, primeira vez sai pároku ne'ebá, depois tau matan diretór eskola be João Paulo II iha be Iliomar ne'ebá, i wainhira dioseze tiha, bispu mós nomeia ha'u sai be diretór be Fundasaun São José, ne'e servisu ne'e barak la di'ak momentu ne'ebá. Diretór São José ba dioseze? Dioseze Dili. Fundasaun São José. Fundasaun Dioseze Baucau. Dioseze Baucau nian. Agora, amu sai hanesan pároku iha Lospalos. Iha parókia Lospalos ne'e, amu hahú iha 92. Ne'e ita bele dehan katak iha hela tempu sira difisil nian. Oinsá mak amu koko atu jere iha hanesan pároku foun ida, primeira vez sai pároku, haree ba servisu pastorál nian, no mós servisu edukasionál nian ne'ebé, neste kazu ba eskola katólika ne'ebé. Katak iha, ha'u hanoin katak esperiénsia ne'ebé todan liu mai ha'u durante ha'u-nia vida to'o oras ne'e maka ha'u-nia, iha durante 7 anos, iha be Lospalos ne'e. Hanesan pároku ne'e? Sin, haree hanesan pároku tanba ida-ne'e responsabilidade ne'ebé ha'u temi tiha ona katak situasaun be polítiku ba sira mós ne'ebé halo hanesan dezafiu boot, tanba militár sira kaer be ita-nia joven sira tanba halo klandestinu ba sira-ne'e, i nu'udar pároku ita tenke halo knaar oinsá bele kontaktu ho boboot sira tantu iha Dili ou iha Baucau ne'ebá, tanba komandu ne'e mós iha Baucau, sira komandu iha Baucau, kontaktu ho sira wainhira militár sira kaer labarik sira-ne'e. I situasaun difisil tebes. Kontaktu, hanesan kontaktu amu dehan daudaun ne'e, kontaktu ho boot sira ne'ebé Timor nian ka ou sira Indonézia? Ne'e militár ne'e, ne'e Timor lae boot ruma. Ne'e militár hotu i komandu sira. Tanba sira batallaun la iha funsaun komandu, mak ita bele kontaktu sira. Ne'e amu kontaktu diretamente sira, diretu para sira salva fila fali. Tanba frakeza be Indonézia ne'e, ou militár Indonézia, katak ita tenke halai ba boot sira. Se ita halai ba ki'ik ne'e la rezolve problema. Buat ruma ita bá ki'ik boot sira atu nune'e bele rezolve lalais problema ne'e katak sira husik joven sira, sira kaer, ou buat ruma hanesan, ou evita tortura sira se lae. Se ita hanesan la book an, entaun ita-nia, hodi sira tortura labarik sira-ne'e, ou saida, bele oho. Ne'e duni, amu sente katak ida-ne'e mak obstákulu ne'ebé todan liu iha amu nian? Sin, knaar ne'ebé todan liu, tanba além de buat knaar baibain ne'e sei bá hetan responsavel lubuk ida, mak hato'o ha'u, ha'u tan ida-ne'e, katak todan liu ba ha'u-nia moris to'o oras ne'e. Maibé amu sente dehan todan, maibé amu halo nafatin? Halo nafatin, tenke halo nafatin. I esperiénsia ida momentu ami bá be, saida kongresu iha be Koreia do Sul, Seul. Ha'u tama bá, ha'u-nia kolega amu lubuk ida dehan mai, oh, bapa foin ne'e kaer be joven ida ne'ebá. Ne'e duni la lori notísia ida ne'ebé di'ak mai ita, maibé lori notísia ne'ebé katak ladún furak. I ha'u tenke book an atu bele buka dalan, oinsá bele hatene tuir labarik ne'ebé SNL mai. Mezmu iha Koreia hela? Ne'e ha'u fila mai. Oh, fila mai. Fila mai tanba odamatan ne'e transmite ona mensajen ne'e mai ha'u. Dehan katak bapa kaer labarik sira. Ha'u tenke buka tuir labarik ne'e sé mak ida kaer, atu nune'e bele mai ko'alia ba boot sira para saida. Atu bele liberta sira. Mas ikus mai amu liberta duni? Ida sira liberta duni. Kuandu ita ko'alia boot sira, jeralmente sira liberta, sira tau boot sira. Ne'e duni sira-nian, maka ne'e de'it tenke bá diretamente iha boot sira. Sin. Kuandu iha boot sira ita bele negosia. Komandante ida, majór ida, Johnny. Ne'e di'ak tebetebes, tanba sira ne'e uluk eskola, jezuíta sira-nia eskola, ema di'ak tebetebes. Ida mak di'ak tebetebes. Ita ko'alia ne'e, nia atende ita didi'ak ho saida. Iha fali servisu pastorál nian, iha kura ba klamar sira, no mós atendimentu sakramentais sira. Ida-ne'e, ninia frekuénsia amu hala'o oinsá? Iha katak ami ne'ebá iha parókia ne'e iha na'in-tolu. Ha'u mak diretór, ho pároku ao mesmo tempo, iha ha'u-nia be saida ne'e, na'in-rua ne'e duni, pratikamente loroloron sira na'in-rua bá fatin hotu-hotu ne'e durante tinan ida, fatin ida sempre hetan asistente pastorál. I durante Lospalos tomak? Sin, sin, Lospalos tomak, exetu Tutuala, ou dalan ba Tutuala ne'e padre sira foin-lurun tama konta, ou besik ao redór be Lospalos foin-lurun ne'e padre sira tama konta, restu ne'e Luru, Lautém, Iliomar, Lospalos rasik ne'e, ami mak tama konta hotu. Fatin sira-ne'e. Ne'e, maibé ami na'in-tolu kedas, ne'e, ami kuaze loroloron sira na'in-rua sai. Ida sai ba Iliomar, ida sai ba Luru, saida. Fatin ne'ebé susar la di'ak, entaun tanba sira na'in-rua idade ona, ha'u mak bá. Por ezemplu, iha Iliomar, iha fatin ne'ebé iha, bá iha nia leten ne'e, Lekedik nia leten ne'e, ha'u mak bá. Momentu ida bá uluk ne'e, bapa tuir ha'u. Ha'u iha ha'u-nia laran bapa tuir ne'e, deskonfia ha'u. Amu hatene? Amu hatene katak bapa tuir? Lae, sira tuir ha'u. Ha'u hanoin de'it, ha'u-nia sira tuir ha'u ne'e, atu fó seguransa ba ha'u mak ne'e ka, sira deskonfia ha'u mak ne'e. Ha'u bá hatene ba, fó konfesa hotu tiha, misa hotu tiha, ha'u fila fali de'it. Segunda vez mak to'o ba iha ne'ebá, entaun sira la tuir ona ha'u. Ou, ami bá tiha Luru mós bá liu ba, osu liu be, uluk be, Frater Fernando nia rai ne'e, osu liu, ou, fó tutu ne'ebá. Dala ruma ami la de'it husi Dauder, be, sekretáriu be Januário nia rai ne'e, Dauder tama mota ne'e. Ami la de'it to'o Luru, Luru, dadeer-saan la tama fó leten ne'ebá. Ne'e bele mosu fali ba amu nia rai fali? Lae, dook la de'it. Dook. Dook, mosu, dook. Mosu, ai-laran. Mosu kerbau dook, dook liu. Oke, amu sira la'o de'it iha ne'ebá. Maibé iha amu-nia atividade pastorál sira hanesan ne'e ne'e, hanesan ohin amu dehan tiha ona labele sees husi libertasaun ema timoroan sira-nian, liuliu joven sira ne'ebé maka iha kloot nia laran la iha liberdade atu moris. Amu iha kontaktu aleinde ho ema Indonézia sira atu liberta sira, maibé mós ho ita-nia maluk sira husi Timor nian, gerrilleiru sira, lideransa sira. Ya, ita-nia maluk timoroan sira iha ai-laran, por ezemplu, Señór Leres ne'e, João Miranda sira-ne'e, Faustino ne'e, Cornélio sira-ne'e, ha'u la iha kontaktu. Razaun mak ne'e katak ha'u iha maun-ain ba sira. Maibé ha'u-nia kontaktu sira atu evita atu nune'e bapa, tanba wainhira bapa hatene katak ha'u iha kontaktu, automatis ha'u-nia forsa morál atu defende be labarik sira-ne'e, ne'e tun ona. Oke. Entaun ha'u dehan ba sira, favór, dehan ba sira katak labele hasoru ha'u. Evita ida-ne'e, tanba ha'u loro la kalan sira nunka hasoru sira. Ami hasoru malu iha fatin ruma maibé ida-ne'e, ema saida, maibé ne'e sira mós nunka hasoru ha'u. Hasoru malu diretamente nunka? Lae. Nunka. Atu nune'e para Maibé iha kontaktu? Sin, sin, iha kontaktu, kontaktu. Ai-moruk, roupa, hahán, karta, karta, sin. Karta, sin, ami mós halo to'os sira besik iha ne'ebá, sira kuandu batar iha, sira mak foti, depois katuas sira be hein be karena, oh, amu, ema be, ema mai na'ok batar, ha'u dehan husik ba, ema hamlaha mak foti, maibé loloos sira-ne'e mak foti batar. Amu, depois amu kontaktu ne'e, ya, só ke diretamente ne'e, ha'u dehan imi, dehan ba sira, evita atu hasoru. Tanba wainhira sira hasoru ha'u, ema sira hatene katak automatikamente ha'u-nia forsa morál atu defende labarik sira-ne'e susar karik. Ne'e duni amu aponta liu ba mantein pozisaun ida-ne'e para depois bele halo polítika ida, polítika ita bele dehan hanesan ne'e, mas ita bele dehan mós katak pastorál ida, oinsá bele liberta nafatin joven sira. Tanba hanesan ne'e problema katak MAPA ne'e monta intel ne'ebé de'it. Iha momentu ida, ami preparasaun ba Natál. Ba fatin ida, naran Suekili, ha'u-nia katekista sira iha laran aprezenta ona katak labarik ne'e intel. Ne'e ha'u dehan ko'alia portugés, iha kareta laran iha Judas. Katuas fiar la fiar momentu komandu kaer ne'e, labarik ne'e bá beibeik iha ne'ebá, komandu ne'e. Depois nia haruka fali labarik ne'e mak husu tersu ba ha'u. Wainhira liberta ne'e, ha'u dehan katuas la fiar mak ne'e. Momentu ha'u aprezenta ona, ema ne'e intel ne'e. Susar la di'ak ba ita, sé mak ita-nia maluk, sé mak la'ós ita-nia maluk. Ne'e duni ha'u-nia, ema ha'u uza de'it maun-alin ida. Restu mai ne'e, ha'u duni sira, ha'u xefe sira, duni sira, tanba ita la hatene. Bapa mak haruka mak ne'e, sé mak mai loos mak ne'e, ita la hatene tuir. Pergunta ida, buat, pergunta ida saida uitoan, inspirativu, no mós pergunta ida refletiva uitoan. Kuandu amu halo hanesan ne'e, buat ne'ebé insiste maka'as liu ne'e, valores evanjélikus ou vida hanesan nai-lulik, i ao mesmo tempo hanesan timoroan ne'e maka dudu maka'as liu amu atu halo? Ha'u uluk ne'e buat ne'ebé inspira ha'u ne'e katak valores evanjélikus. Ne'e duni buat kilat mós ne'e ha'u la fó. Tanba ne'e la'ós ha'u-nia knaar nu'udar nai-lulik. Hahán, buat hotu-hotu ne'e, ne'e katak ha'u la haree ba saida, katak fó nafatin, sira husu ne'e fó. Através kanál ha'u-nia ne'ebé ema la hatene saida mak ha'u fó nafatin, tanba sira mós presiza, sira mós Maromak oan, ita presiza ajuda. Só ke katak saida sira iha ne'ebá, i ita mós evita atu bele sira be bapa sira labele hatene, atu nune'e katak sira bele saida, akompaña liu ita-nia movimentu, atu susar movimentu, book an, ne'e mak ha'u sempre uza kanál ida, maibé liuliu buat ne'e inspirasaun evanjellu, ne'e katak saida. I depois i esforsu an, servisu tomak hakarak atu liberta nafatin joven sira. Sin, sin. Ne'e, aleinde evanjellu, maibé mós tanba kontestu moris hanesan timoroan ida ka, é só evanjellu? Ha'u hanoin katak timoroan ita mós fó kontribuisaun dalan, maibé nafatin katak nu'udar nai-lulik, ne'e mak ha'u dehan katak kilat mós la fó, mak ai-moruk buat hotu-hotu ne'e fó ba sira, saida para sira bele kuidadu sira-nia an, trata sira-nia an, para sira moris i luta ne'e ba oin nafatin. Ha'u kontinua nafatin ida ohin, ha'u-nia pergunta ida ohin. Hirak ne'e, amu hala'o hamutuk nafatin entre pastorál, servisu pastorál nian, atu serví sarani sira, no mós ho mós konsiente ba iha situasaun atuál Timor nian iha momentu ne'ebá. Maibé ne'e, amu sempre hala'o hamutuk ho servisu pastorál nian. Quer dizer, ida-ne'e hanesan ne'e, katak ha'u iha ema ida ne'ebé própriu, agora iha ne'ebá la, Señór Camilo. Ami-nia irmaun ida-ne'e alin, ida-ne'e mak nia halo ne'e kuandu buat presiza. Nia mai kontaktu ho sira, nia sira presiza ai-moruk, sira presiza roupa, sira presiza buat ruma, katak nia mak mai ko'alia ha'u. Nia ko'alia ha'u, depois mak ami, ha'u hanesan haree fasilidade sira atu haruka ba sira. Tanba dala ruma sira husu mákina hakerek ne'e. Ha'u pernah haruka mákina hakerek rua ne'e saida. Atu ba sira atu nune'e sira bele, katak bele hatais ho hahán buat sira-ne'e. I ai-moruk mós, tanba se, por ezemplu, Mauna ne'e, iha momentu ida sai ha'u la sala, 1998, nia monu iha, bapa duni monu iha kuak laran, nia tiru ne'e saida, nia atu rende. Nia aldeia ne'e labele rende, ita sosa ai-moruk karik ba ne'e duni. Saida, momentu be ita ukun an tiha ne'e ba Portugal, ba opera tiha. Kilat mós kotuk. Maibé ha'u koko atu fó mós, momentu ne'e fó mós, saida? Korajen sin, sin, morál, sin, sin. Sempre através ema ruma, ha'u liga diretu mak ha'u kuba. Atendimentu sakramentu sira. Amu, ohin amu dehan tiha ona, iha amu na'in-tolu mak fahe, maibé propriamente, husi amu nian karik atendimentu sakramentu sira-ne'e, só de'it iha de'it be fatin ne'ebé mak ohin amu dehan tiha ona amu bá, no mós iha parókia ka, atendimentu sakramentu sira-ne'e iha tuir amu ninia planu de asaun ne'e, iha durante tinan sia ne'e amu halo oinsá? Ami-nia, ami fulan tolu-tolu fó formasaun ba katekista sira-ne'e. I tanba área ne'e boot la di'ak, ne'e ami fó formasaun, depois ka, fó insiste ho pastorál ba uma, ba uma ne'e. Ne'e duni, ba, loos ne'e katak idealmente sira la to'o, mas pelumenus sira book an ba uma, ba uma, atu bele halo katekeze ba ita-nia sarani sira-ne'e. Tanba haree katak momentu ne'ebá, iha dezafiu barak, tanba ema tan bele tama protestante, bele tama fali Islam, tanba kabun ne'e to'o, ne'e duni, ami mós forma 3 meses, ami fó formasaun nafatin ba katekista sira, i kada sentru ne'e katak iha katekista ida ne'ebé responsavel, tama ba sarani sira, ne'ebé fó formasaun ba sira. I depois sira fila fali, liu tiha fulan tolu mai fali, ami halo avaliasaun, fó formasaun nafatin ba sira, durante tinan sia ba ne'ebá. Ne'e, i além disso, katak sakramentu ne'e halo nafatin, maibé hanesan ha'u iha knaar lubuk ida, entaun ha'u-nia maluk na'in-rua ne'e maka la maka'as liu, liuliu ba área sira ne'ebé katak sira bele atinje. Agora área sira, sira labele atinje, tanba idade ona, ha'u rasik mak ba fatin sira mak susar la di'ak. Tanba momentu ha'u sei forte hela. Sarani sira, sira-nia komprensaun ba fiar, sira-nia moris iha fiar rasik mós tulun amu iha amu ninia knaar hanesan ne'e lulik iha. Sin, tinan sira. Sia iha ne'ebá? Sin, sira, sarani sira-ne'e kontente i sira suporta sempre ne'ebé, la iha problema. Mas sira, por ezemplu, ami foufoun ba, ha'u-nia kolega padre iha Filipina mate tiha, kuandu nia bá Iliomar ne'e, nia sempre lori ha'u, lori ha'u bá ne'ebá lae. Ita kultura ita Timor nian ne'e, katak ita kuandu bá ema ruma ne'e, nia mak fó han la'ós ita bá lori fali ita-nia han. Ha'u tama hanesan bá ne'ebá sira mak te'in fó buat ruma han de'it ita lalika. Ada saya ne'e, bahasa ne'e, maka apa adanya. Atu bele ita tama ba sira-nia situasaun reál, se lae ita lori ita-nia buat ne'ebé sai de'it, entaun ita labele tama. Depois de tinan sia iha Lospalos, amu muda ba ne'ebé? Depois tinan sia antes be 99 tinan be hitu, la'ós sia, hitu. Referendu ne'e ha'u husu ona ha'u-nia boot provinsiál atu bele bá estuda. Ne'ebé nia husu ba ha'u, ha'u bá estuda espiritualidade la, nia husu ba ha'u espiritualidade, ha'u dehan, ha'u estuda pastorál. Tanba ha'u haree katak pastorál ne'e bele halo mós espiritualidade mós dehan pastorál, ha'u tendénsia ba pastorál. Mas ne'e, amu hakarak estuda pastorál ne'e tanba amu nia esperiénsia durante hanesan pároku ne'e? Sin, esperiénsia nu'udar pároku, i ha'u hanoin katak kontaktu diretu ho ema, i atu bele sai ne'e katak ha'u estuda pastorál ne'e, ha'u bá estuda pastorál. Entaun amu foti pastorál. Iha ne'ebé amu? Iha Universidade Pontifícia Salesiana, ne'ebé bolu UPS ne'e, durante 99, i wainhira funu ne'e hakmatek ha'u bá, ami hahú husi outubru, depois to'o 2002, ha'u remata, fila fali mai ne'e, mestradu hola durante 3 anos. 3 anos mestradu. Mas ne'e amu esperiénsia estudu mestradu, depois de esperiénsia tinan barak hanesan pároku, i depois bá halo estudu sente fasil, sente gaña esperiénsia tiha ona ba fasil, ka iha difikuldade ne'ebé boot liután? Lae, kakutak ne'e la'ós problema, problema adaptasaun. Tanba iha mai pastorál ne'e halai loroloron, halai buat sira-ne'e terus, ne'ebé ita atu tuur fali mós susar la di'ak, maibé ha'u mós, às vezes tuur to'o kalan boot, 10, 11 horas, às vezes kosar, maibé ha'u hanoin katak prontu, ita bele forma ita-nia an, atu bele halo di'ak ba imi, tenke terus duni, ne'e duni ha'u kaer sempre prinsípiu sira-ne'e, ha'u mós, saida mak depois adapta neineik-neineik, i to'o remata. Remata, iha sá tinan amu remata? Fevereiru 2000 to'o 2003? 2000, lae, fevereiru 2002, ha'u fila ona. Ah, entaun pratikamente amu hahú iha setembru, outubru 99, sin. Depois to'o fali 2003 amu fila fali mai. Fila mai amu bá nafatin parókia ou komesa ona fila mai, molok fila mai tanba institutu be ita-nia filozofia teolojia loke ona, ne'e duni sira be ne'ebá, obispu ka sé mak ko'alia ha'u-nia provinsiál, dehan katak fó hatene mai, ó fila fali mai, hanorin iha semináriu maiór be diosezanu iha Fatumeta, ne'e duni nia fó hanorin saida, saida mós nia fó hatene ona. Katak momentu ne'ebá dosente sira mós oituan de'it, mak nia dehan ó mai hanorin teolojia morál, ai filozofia be morál, ou étika, depois mak hanorin tan buat seluk. Entaun mai ne'e ha'u prepara ona atu sosa an livru sira-ne'e, lori ho, atu bele mai hanorin. Cuma amu hanorin uluk maka? Étika ho filozofia morál? Lae, ha'u-nia boot ne'e dehan ba atu mai, maibé realidade mai to'o ne'e, la'ós de'it be étika, la hanorin étika be filozofia morál, maibé hanorin pastorál, maibé matéria kona-ba teolojia dogmátika, morál, sira mós hanorin hotu ne'e, matéria lima ne'e ida tanba falta de profesores. Iha momentu ne'e mai 2002 mai ona. I agora amu sei kontinua nafatin hanesan dosente iha? Ha'u nafatin dosente ne'ebá, i área ne'ebá, ha'u área ne'e mak teolojia pastorál. Entaun agora ne'e mak barak tebes, ne'e ladún to'o ona. Amu hanorin ida de'it, ida ou rua, ida de'it. Teolojia pastorál de'it. Hanorin, amu hanorin iha de'it Institutu Filozofia Dom Jaime Garcia Goulart Fatumeta ka, ou hanorin mós iha? Ha'u hanorin mós étika be bisnis iha IUB tinan foin daudaun, hanorin semestre. Foin hahú, foin hahú. Sai ita mak bele marak ita-nia prezensa ne'ebá, liuliu étika sira-ne'e para saida. Ne'e mós importante saida. Ne'e hanesan dosente. Dosente. I hanesan, ne'e hanesan konkretizasaun ida, mehi ida husi amu nian ne'ebé amu hakarak, depois de sai pároku ne'e, depois de bá halo estudu. Ba amu ne'e hanesan konkretizasaun mehi ida ka ou kontinuasaun husi misaun ida? Sin, konkretizasaun bele dehan konkretizasaun mehi, ou bele mós dehan katak realizasaun buat ne'ebé ha'u bele, ha'u bá estuda ne'e, katak pastorál ne'e, entaun ita sai mai, fó ita-nia kontribuisaun ba kongregasaun, ne'ebé ami-nia kongregasaun Salesianu, i ao mesmo tempo ba igreja, i ba ita-nia povu sira, ba ita-nia maka, ha'u-nia mehi. Liuliu forma joven sira. Iha Fatumeta, iha Fatumeta ne'e. I iha tinan sira uluk liu ne'e, formasaun ba sira na'in-lulik sira de'it. Oh, barak tiha ona. Ne'e ita-boot mós ha'u-nia alunu. Ne'e barak tiha ona. Ne'e osan ne'e la halo maibé ema ne'e barak tiha ona. Dala ruma ema bá husu osan ba, ha'u-nia haree livru barbarak ne'e. Ha'u-nia knaar ne'e, anu ne'e, osan ne'e la haree tan. Sin, maibé amu, ohin ha'u atu dehan, uluk tinan sira inísiu nian ne'e, formasaun ba sira sai na'in-lulik de'it. Maibé oras ne'e daudauk ne'e iha Yesuita formasaun la'ós de'it ona ba na'in-lulik sira, se não me engano, ba mós ema leigu sira. Quer dizer, agora ne'e abertu ba sé de'it, ne'e irmán sira mós haree tama ona, leigu sira, feto mane mós komesa tama ona, ne'e duni sei loke ba ema hotu-hotu. Ha'u katak sira bá. Ba filozofia, ba teolojia, balu mós iha teolojia ne'ebá. Leigu na'in-rua ne'ebé, mane na'in-rua, iha teolojia, karik tinan mai ne'e, ha'u sei hetan mós madre sira balu ne'ebé iha laran ne'ebá. Iha Salesianu rasik Institutu Filozofia, ha'u, iha, ami-nia ema sufisiente ona, ha'u la iha tinan uluk liu. Molok ha'u bá saida, Brazil ne'e, ha'u hanorin maibé agora ne'e la ona. Tuir amu nia hanoin, oras hanesan daudauk amu oras ne'e hanorin ne'e, tuir amu nia hanoin, edukasaun ninia importánsia oinsá iha tempu ohin loron? Edukasaun ne'e, katak edukasaun no aspetu jerál ne'e, katak importante tebes, aspetu intelektuál, buat sira edukasaun tebes, edukasaun de valór mós, aspetu de, ita ko'alia edukasaun de valór, edukasaun de valór, hanesan respeita ema, respeita malu, respeita ema nia sasán, et cetera, et cetera, ne'e katak ne'e importante tebes ba ita. Tanba ema ne'ebé edukasaun ne'e tenke, edukar ne'e tenke la'o ba valór sira-ne'e. I segundu, katak edukasaun intelektuál, buat sira-ne'e mós importante tebes, tanba dezenvolvimentu nasaun ida depende tebes ba kualidade edukasaun. Kuandu edukasaun ne'e kualidade ne'e tun, dezenvolvimentu la la'o, tanba rekursu umanu ne'e fraku. Jadi, relasaun be entre dezenvolvimentu rai ida-ne'e i rekursu umanu ne'e relasaun maka'as tebes. Kuandu tun, dezenvolvimentu la la'o. Kuandu sa'e, dezenvolvimentu la la'o. I ohin loron katak era globalizasaun ne'e, ha'u hanoin katak era ke ne'ebé kompetisaun iha kualidade ne'e, ita tenke hanoin oinsá kria ita-nia ema ne'ebé ho kualidade. Ida-ne'e importante. Mas só ke problema. Enkuantu dosente ida, tenke iha ninia pensamentu própriu sira hanesan ne'e. Amu iha espesialista iha pastorál, área pastorál. Ohin amu dehan katak edukasaun dos valores ne'e fundamentál tebes. Oinsá mak amu enkaixa edukasaun dos valores ne'e tama iha edukasaun pastorál ne'ebé é mais prátiku iha realizasaun prátiku ekleziál nian. Oinsá mak amu enkaixa, enkaixa tebes tanba buat ida ne'ebé sai ida ne'e katak, por ezemplu, sai padre ida ne'ebé di'ak. Aspetu valór sira ne'ebé ne'e tenke kuda nia an. Ou iha pastorál juvenil, valór sira ne'ebé ne'e tenke kuda nia an. Tanba ohin loron katak hanesan uluk, iha tempu uluk ne'e ema fó liu asentuasaun ba aspetu intelektuál. Ohin loron ne'e iha pastorál ne'e asentuasaun ba oinsá ita-nia relasaun ho ema. Tanba ita-nia relasaun ho ema ne'e katak fatór determinante atu bele halo susesu. Ne'ebé inglés dehan high human relationship, high result, low human relationship, low result. Entaun ó bele matenek to'o ne'ebé, maibé ó taka an, ó labele rezultadu. Ema ne'ebé natoon, natoon, maibé ninia relasaun maka'as, Entaun kria mós halo solok ema seluk, ho tama solok ne'e katak nia ema seluk mós kontente ho ne'e, i prontu atu bele fó kontribuisaun, atu bele servisu hamutuk, i lori, por ezemplu, organizasaun ka buat ruma bele la'o ba oin. Tan ne'e ohin loron importante tebes buat relasaun umana ne'e. Iha amu nia esperiénsia hanesan dosente iha área pastorál ne'e. Hanesan amu dehan daudaun, tenke enkaixa mós valores sira-ne'e iha laran. Maibé, husi parte estudante sira-nian fali, iha obstákulu ruma ne'ebé bele sai, bele mós fó fali hanesan obstákulu ba dosente sira iha sira-nia. Ha'u pesoalmente la iha problema ho be, ha'u-nia estudante sira. Tanba ha'u ba ne'e tipu ne'ebé demokrátiku, ha'u sira, ha'u fó aula, ha'u esplika, ha'u fó tempu ba sira, sira husu, i ha'u fó liberdade ba sira, sira ko'alia buat ne'e sira hakarak. Só ke ita iha kurríkulu, ne'e, ha'u kuandu tempu ha'u sempre esplika, ita iha kurríkulu, ne'e, imi husu, maibé to'o pontu ida ne'e, ita tenke para, atu bele kontinua ho be aula sira-ne'e, ne'e, ha'u la iha ida ne'ebé katak autoritáriu saida ne'e, la iha buat ruma, iha ha'u hanesan ne'e. I dala barak ha'u-nia aula ne'e katak, mak hamnasa, hamnasa terus iha sala ne'ebá. Be, amu haree iha Timor, ba aplikasaun konkreta, iha Timor oras ne'e daudaun, iha amu nia área pastorál ne'e. Pastorál ida oinsá mak natoon liu ba Timor? Ha'u hanoin, iha ha'u-nia ne'e, mós tópiku ha'u-nia teze, katak buat be ohin loron, katak igreja ne'ebé hanesan Papa Francisco dehan iha nia dokumentu, saida evanjéliku, igreja em saída misionária. Ne'e katak igreja ne'ebé la'ós hein de'it mak ita ba família sira. Ba família sira. Atu nune'e bele sai ita koñese, depois ita ba neineik-neineik ita bele fó formasaun ba sira. Tanba se ita hein de'it, hanesan até agora ita halo, ita ba de'it, por ezemplu, sentru sira-ne'e, ita ba de'it uma kreda, katak sira ne'ebé mai, mai nafatin, i sira ne'ebé la mai, la mai nafatin. Ida-ne'e primeiru pontu. I segundu pontu, katak servisu hamutuk. Labele amu lulik mesak, maibé ita hamutuk, leigu sira, irmán sira, amu lulik se iha parókia laran ita servisu hamutuk, nu'udar komunidade ida. Ita labele saida, ita labele dehan ha'u mesak servisu, ha'u mesak hatene de'it, labele katak ita aproveita kbiit sira, forsa sira-ne'e, ita servisu hamutuk, atu bele sai efetivu liu, ai sai di'ak liu, iha, por ezemplu, iha parókia ida. Mas ne'e antes de Papa ninia Evangelii Gaudium ne'e, antes ne'e, iha Konsíliu Vatikanu Segundu, ou iha Evangelii Nuntiandi, ko'alia mós ona kona-ba partisipativa, Sin, sin. Ne'e, pastorál Vatikanu Segundu. Partisipativa. Iha Vatikanu Segundu. Ko'alia kona-ba partisipasaun. Partisipasaun sarani sira-nian. Ida-ne'e, be, amu observasaun konkreta, amu nian, ba iha Timor, iha oras ne'e daudaun kreda Timor ita bele dehan hanesan ne'e. Observasaun konkreta partisipasaun husi sarani sira-nian, para depois tulun sarani sira moris adultu iha sira-nia fiar ne'e, hanesan. Ita agora Vatikanu Segundu ne'e kuaze 54 anos, maibé ita haree karik ita tama didi'ak, ita la'o ba rai-li'ur, ita tama mai ita-nia igreja presiza halo ezersísiu maka'as. Atu moris tuir espíritu Vatikanu Segundu, dehan katak povu de Deus, ne'ebé katak batizmu halo ita, ita forma povu de Deus, katak ita hotu-hotu sai Maromak nia povu. Entaun tanba ida-ne'e katak ita hotu-hotu tenke fó liman ba malu, ita haree ba seidauk hanesan mosu hanesan buat ideál ida, buat ida ne'ebé katak fó esperansa ne'e. Ha'u hanoin katak presiza ezersísiu maka'as, ita husi, ita hotu-hotu, por ezemplu, amu lulik sira mak konversaun, tanba sakramentu orden ne'e la'ós atu nu'udar priviléjiu, sakramentu orden ne'e responsabilidade ita atu serví Maromak nia povu, katak ita-nia sarani sira. Entaun ita labele halo kaer metin buat hotu-hotu, maibé katak ita tenke servisu hamutuk, nu'udar Maromak nia povu. Ne'e buat ne'ebé importante tebes ohin loron. Se lae, ho be dezafiu ne'ebé oras ne'e ita hetan daudaun, ita neineik-neineik, ita lakon neineik-neineik, to'o hanesan Brazil ne'ebá. Lakon ita-nia, neste caso, lakon fiar ka, lakon identidade ka, lakon ita-nia bibi sira neineik-neineik, hanesan Brazil ne'ebá. Ne'e enkuantu pastorál konkreta. Maibé hanesan dosente iha formasaun ba ajentes pastorais sira, ne'ebé maka amu halo. Neste caso, iha eskola, iha institutu, maibé mós formasaun ba ajente pastorál sira ne'ebé halo iha parókia. Oras ne'e amu hanesan dosente. Iha formasaun ba sira-ne'e ne'e asentua, presiza asentua liu saida para depois wainhira ajentes pastorais sira-ne'e aban-bainrua prontu hanesan na'in-lulik ou hanesan sarani baibain, maibé bele aplika duni pastorál ida hanesan ohin, ou moris kreda ne'e hanesan ohin partisipativa ne'e, hanesan sarani, e ao mesmo tempo hanesan be bibi-atan sira, sarani sira-nian. Sin, iha ha'u-nia aula sira mós ha'u insiste tebes katak prinsípiu ne'e Maromak nia povu ne'e. Ne'e duni aspetu laikáriu ne'e ha'u insiste tebes katak buka servisu ita-nia leigu sira. Tanba leigu ne'e maioria ita-nia parókia kuaze pratikamente leigus mak barak. I mana ma Jesus mós ho sakramentu batizmu sira knaar atu bele partisipa iha misaun Jesus Kristu nian, partisipa iha misaun kreda ne'e. La loos wainhira ita amu uluk de'it mak halo ou ema balu de'it mak halo, maibé katak ita oinsá forma sira. Forma ne'e mós aspetu ida ne'e importante, forma sira neineik-neineik, iha prosesu ida sira mós bele fó sira-nia kontribuisaun atu oinsá ita fó liman ba malu atu lori kreda ne'e ba oin. Ne'e ohin loron ne'e la'ós dehan katak single fighter. Ema ida atu luta atu bele sai, maibé katak ita hamutuk, la hamutuk atu bele tau matan ba Maromak nia povu ou kreda em konkretu iha parókia ida ou iha fatin ida. Maibé mós amu, ita haree katak istória kreda nian, liuliu kreda Timor nian ne'e, katak ita mai husi istória no esperiénsia moris fiar nian ida ne'ebé dirijida. Dirijida husi, ita bele dehan katak iha períodu barak nia laran ne'e, dirijida husi bibi-atan sira ou ajentes pastorais ou lideransa sira kreda nian. I to'o ona iha tempu ida ne'ebé, mezmu ke Vatikanu Segundu liu kleur tiha ona, maibé to'o ona tempu ida ne'ebé maka sarani sira-nia partisipasaun ne'e tenke ser, ou ezijénsia ida. Maibé agora, oinsá mak sarani sira, husi amu nia pontu de vista no observasaun hanesan be espesialista iha pastorál ne'e, oinsá mak sarani sira konsiente ho obrigasaun ida-ne'e, ida partisipasaun ne'e, para katak depois buat bele ne'e, agora ita tenke esplika mós ba sira, hamosu kreda ida hanesan ne'e, sin, ita tenke partisipativa. Fó formasaun ba sira. Hodi haree katak saida, kreda ne'e la'ós amu lulik, ou kreda ne'e la'ós grupu ida, mas ita hotu-hotu kreda, iha termu igreja ne'e, igreja letra boot ne'e, katak ita hotu-hotu tama sakramentu batizmu, ou bazeia sakramentu batizmu, presiza formasaun ida. I além disso, ita sira ne'ebé responsavel, hamriik iha oin ne'e mós katak ita-nia hahalok sira-ne'e, de tal maneira, hodi hatudu katak loos duni katak igreja ne'e la'ós ne'e. Ne'e duni la'ós ibun de'it, teoria de'it, maibé ita-nia prátika sira mós tenke hatudu katak ita hakuak ema, fó folin ba ema, fó servisu ba ema, et cetera, et cetera, para sira ne'e, ke hetan buat ida konfiansa ba nia an, ba kona buat sé, ita ko'alia de'it, maibé ita kaer buat hotu-hotu ne'e, sei la konvense ema ho hahalok sira ne'e, ne'e duni. Formasaun maibé ita mós tenke iha formasaun ba ita-nia an, ou konversaun ba ita-nia an, atu muda ita-nia mentalidade sentralizadu ne'e, atu ba buat ida-ne'e katak servisu hamutuk, nu'udar Maromak nia povu. Ou partisipativu ne'e. Ikus liu, foin daudauk amu halo tan doutoramentu iha dia 25 de julho, sin, ba amu konklui amu-nia doutoramentu iha área pastorál nian. Ida-ne'e ba amu oinsá mak sente oinsá? Pontu ida be, pontu sentrál ne'e katak oinsá envolvimentu leigu sira ba pastorál partisipativu. I além disso, pontu ida seluk mak katekeze ne'ebé kontinua. I amu-nia teze amu asentua ida-ne'e. Sin. Pontu sentrál mak. Tanba ita hanesan ne'e, ita-nia pastorál ne'ebé naran sakramentál. Katak ita prepara ema atu simu sakramentu batizmu. Prepara ema atu simu sakramentu primeira komuñaun. Prepara ema atu krizma. Prepara ema atu simu sakramentu kaben. Liu tiha ne'e la iha kontinuidade. Se la iha kontinuidade, oinsá ema sira bele aprofunda sira-nia fé. Ne'e duni ideál ne'e, katak ezijénsia husi Vatikanu Segundu, i Papa atuál ne'e dehan igreja ne'e saida ke tenke fó formasaun ne'ebé kontinua. Tan ne'e mak ita tenke iha planu ida ne'ebé di'ak, longu prazu, médiu prazu, et cetera, para atu bele fó formasaun ita-nia maluk sira-ne'e. Bele dehan iha amu-nia disertasaun doutoramentu nian. Sin, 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 sin. Entaun, ita iha ona planu ne'ebé konkretu iha ne'ebá. Ikus liu hanesan na'in-lulik ida ne'ebé mak kleur ona, i ao mesmo tempo hanesan dosente, iha amu-nia mensajen badak ruma ba kreda, ba sarani sira no mós ba lulik sira iha área pastorál nian. Katak iha área pastorál buat ne'ebé Vatikanu Segundu dehan liuliu Lumen Gentium, ko'alia Maromak kreda nu'udar Maromak nia povu. Ne'e katak ita sira-ne'e forma kreda, i tali ne'ebé kesi ita mak sakramentu batizmu. Ne'e, isi mak ne'e katak esénsia atu kesi ita, ita-nia identidade ne'e bazeia ba sakramentu batizmu. Ne'e, ho sakramentu batizmu iha igualdade de dignidade entre ita hotu-hotu. Lalika hanoin ba orden ka, ita igual de dignidade. Partisipasaun. Ne'e duni, automatikamente ho igual dignidade katak ita partisipa iha misaun Kristu nian. Tanba ita simu sakramentu batizmu, simu knaar profeta, saserdote no liurai. Ne'e duni ita partisipa. Agora, sakramentu de orden ne'e em funsaun ho knaar atu serví Maromak nia povu. Mas la'ós atu dehan, komu buat hotu-hotu iha liman laran, ida-ne'e anda komprende sala kona-ba buat saida mak naran sakramentu orden. Obrigadu barak ba. Ita mai hamutuk servisu i muta ida halo hanesan Papa Francisco dehan halo konversaun ba ita-nia an atu loke ita-nia liman atu hakuak ema barak atu di'ak ba ita-nia kreda iha Timor, mós ba ita-nia sosiedade iha Timor. Obrigadu barak ba amu-nia fahe esperiénsia moris nian ne'ebé maka mai ami ba telespetadór sira no ba hotu-hotu ne'ebé mak oras ne'e asiste hela programa oras ida-ne'e. Dala ida tan, agradese barak ba amu nia prezensa. Maluk telespetadór sira, to'o ba ne'e de'it ita-nia sorumutu iha programa ida-ne'e, ita sei hasoru malu fali iha fulan oin, iha programa ne'ebé hanesan, ho Maromak nia tulun.